jatana. Puilano buskangwa chujak naurai okra sumno khulumung ya phado. Tai orok phai manjak phaijak joto khachuk salu korokno gobang hamjak ma tai hambay ya phado. Jora kisisak abon bagai gobang pok salia. Dini je reason ni bagai orok program khaijaka abon kisah simi chanai. Je drugs ni against all program khaijaka so ang saimano joto no drugs hamya hani ang jas muito simi khairuna mochungo norokno obo kebo tana jabadi sini do phani bagai tai norong ni bagai belake chaya belake hambai haino hai joto no hain hai tai tang sara chamong nong ni bagai kisa masai manai ja chamong inke sito asok ni kisa bisma rokol di hai ka ba ya pha khorobai kisa logiro di inke kisa norong ni ya pha khoroma bu khana na mochuta dalai hambai inke kisa masai na layan na belai asuk mang bisma rok roi bai khana phaiba ni bo balokha hai da ready na naro okay
Oke, ke taksuk jarani bagai ang dang saya karsinai. Tebo cap kurung bhaijak tongo and especially sini patar ni sini belai ke joto ni khasuksa ritu riba bhaijak norok joto no boni bagai si besi nai singjak chung kisa kisa rasam nai nong ni bagai so belai ke haino hai joto na hambai.